Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн хӕдтӕхджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ногӕй тӕхын райдайой. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Паддзахадон Думӕйӕ. Хӕдбар паддзахадты ӕмхӕларады хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Леонид Калашников куыд загъта, афтӕмӕй бӕлвырддӕрӕй кӕд сфидар кӕндзысты уыцы фӕтк, уый бӕрӕг нӕма у. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ныртӕккӕ ныхас цӕуы Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны парламентты къордты хсӕн ӕмбырды. Цӕмӕй хӕдтӕхджытӕ ногӕй тӕхын райдайой иу паддзахадӕй иннӕмӕ, уый тыххӕй кусынц Уӕрӕсейы транспорты министрады. Ууыл дзырдтой дыууын ӕхсӕзӕм сентябры Нациты Иугонд Организацийы ӕмбырды Гуырдзыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министртӕ дӕр. Уый Леонид Калашниковы хъуыдымӕ гӕсгӕ у, хорзырдӕм чи фӕбӕрӕг уыдзӕн, ахӕм хъуыддаг. Уый размӕ ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Давид Залкалиани, профилон министрады разамонӕг, бахатыд дыууӕ бӕстӕйы хсӕн уӕлдӕфон фӕндаг фӕстӕмӕ байгом кӕнын. Уый фарс хӕцынц хицауады уӕнгтӕ дӕр. Премьер-министр Георгий Гахарияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаджы фыццаг къахдзӕф хъуамӕ акӕна Гуырдзыстон. Дыууӕ паддзахады хсӕн ахастдзинӕдтӕ фехӕлдысты дыууынӕм июны Гуырдзыстоны цы змӕстытӕ сарӕзтой уӕрӕсейӕгты ныхмӕ, уыдон аххосӕй. Адӕм сабухтой, Уӕрӕсейы делегацийы уӕнгтӕй иу парламенты спикеры бынаты кӕй ӕрбадт, уый тыххӕй. Ӕвзӕр фӕстиуджытӕ хынцгӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ӕстӕм июлы уынаффӕ рахаста, цӕмӕй Гуырдзымӕ хӕдтӕхджытӕ мауал тӕхой.